C'est parti pour notre toute première application avec Svelte. Alors rendez-vous sur le site officiel https://svelte.dev et à partir de là, eh bien, vous pouvez voir que il suffit d'utiliser npx, une commande qui est disponible avec les versions assez récentes de Node. Donc bien évidemment, vous aurez installé Node au préalable dans les npm. Bon, je vois pas, la chose est simple, vous aurez simplement à aller sur le site de Node et ensuite de cliquer sur, alors là, comme je suis sous Windows, ça me propose une version pour Windows. Si vous êtes sous Mac ou Linux, ça vous proposera une version propre à Mac ou Linux, probablement à intar.gz. Et donc il vous suffira soit d'installer la version la plus récente, soit une version long time support. À partir de là, en ayant fait cette installation, vous aurez accès à la commande npx. Et grâce à cette commande npx, vous pouvez utiliser des git, je sais pas comment ça se prononce, et ça vous permet d'installer un template pour Svelte et ensuite simplement de lui donner un nom. Alors nous, ce sera Twitter, on va l'appeler Twitter simplement parce que bon, on va faire, c'est pas vraiment un clone de Twitter, mais ce sera un peu dans l'esprit d'un champ texte qui va nous permettre de rajouter nos petits commentaires. Mais ce sera plus évolué que ce que la chose en a l'air. Donc, allons dans un répertoire dans lequel on va générer cette application. Alors moi, je vais sur F et Sandbox, mais vous êtes libre d'aller vraiment où vous le souhaitez. Moi, c'est une petite habitude personnelle. CTRL majuscule et clic droit pour afficher directement une fenêtre PowerShell. Alors évidemment, si vous êtes sous Mac ou Linux, vous pouvez lancer un terminal, il n'y a aucun problème pour ça. Et donc, on colle cette commande et on a dit qu'on voulait appeler notre projet Twitter. C'est pas un mélange de Svelte et de Twitter. Voilà, c'est assez rapide. Ça nous a installé ce petit projet. On peut l'ouvrir avec notre IDE préféré. Bon, en 2019, il y a de fortes chances que vous connaissiez déjà Visual Studio Code. Si c'est pas le cas, vous pouvez le télécharger, il est gratuit. Et donc, comme on a un package.json qui dispose de dependencies, de dev dependencies, c'est important. En fait, il n'y a quasiment pas de dependencies tout court avec Svelte. Donc on va installer ces dev dependencies à l'aide d'un npm espace i. I, c'est le raccourci de install. Et donc, c'est justement une des spécificités de Svelte, c'est comme c'est... Là, on va s'en servir au départ comme d'un framework pour créer des components. Et ensuite, une fois qu'on sera prêt, eh bien, on s'en sert comme d'un compilateur pour nous générer ensuite le code JavaScript pur, c'est-à-dire qu'à aucun moment, on se retrouve à embarquer du code propre au framework. D'où le fait qu'en fait, il n'y a que des dev dependencies et pas de dependencies quand on démarre un projet Svelte. On a vu, c'est assez rapide. Et donc, ensuite, ce qu'on peut faire, eh bien, c'est lancer ce script, npm run dev, pour pouvoir lancer un petit serveur et voir l'application qui aura été générée. On peut y accéder sur localhost port 5000. Et voilà, vous avez votre première petite application Svelte installée. Et dès la prochaine vidéo, nous allons commencer à la personnaliser.